kha sajaknai kha yokjaknai mangpili kasai phaikya 26 Ashrambari Ojon Moidan Kaimini Bukhuk Chakrajuk Subhalakshmi Deborma Asumsa Perales manjakma bai yathe yakma yangui tabuk thongrok klai tongjakha okok tumano khnawi Champa Hawar Regional Committee ni adongrok maya gnang kha gnang rok nukhungo thangui chubai laikha aro thangui manjai kha Khwai Political District ni Working President Muchang Tori Deborma Working President BC Chairman Subal Singh Deborma T Tongkha Sukumar Deborma Abahano nukhungo sukjagya Perales manjak Bukhuk Chakrajuk Subhalakshmi Debormani nukhungo thangui je nangmani kha kwar khlaiui chubai rilaikha Obahano salbrum no tiprasa rokni dukhu kosto no nugui tongui maya tiprasa hangui jotono yak baksa mililaiui kha thansa mililaiui yapiri baksa ke thanchani mukhang haike thanchani boyar sipjar uiri rikha Khwai Divisioni hingui tamkok saka khnainai di Didi Report Nokbar News Pula hambai sini media person jongo sugini haino hai kaisa subo jokhaina ma phaikya thaingkai 26 Ashrambari constituency bising khobjak purbo champasara bisini 3 number ward sini Chakrajuk Subhalakshmi Deborma bini saksori hamya bote bo paralysis ungjak bini nok nukna pureso bini yaksi side ni yak ungtho bo no abo samung khailia kotai mane borja khaita mane yasa kono malia bo gaba prai binabo 1 বছর hai kasa kasing dongha abon bage borok bong nok nukungni banungtho jaga jungtho bo bebano bondok jak baksa phalka gai nai dong borok kirim khai dongo ye kulogya kolai ambisu tung khnawi sungtini Champa regional lingai sungborok no gobang subajuk khaimya phano hadi somoso eba tiro phano bitiro phano paijoro sung kihisa sung tini regional lingai sungborok no kicha subajuk khaina hini phailaijak oro sungtini phaimanja laikya angkai Khwai Political District ni Working President Pramothani tei anlogi tongo 26 Ashrambari constituency ni Block Committee ni Pramothani Vice President ni borong orang Subarjin tongo tei logi tongo sini Sukuram bo sung sa khai mandaka sung haino hai kongong kalayo no media mission tibo norobo kicha sini luguro no nong mission ti luguro bo jenu tongai borok kicha subajok khainang to karon kai sungbo gobang subajok khaina phano sungbo yaksugya apno sung je masak koksakuni borno subajok tini khlaina phaikya khana chung ambai